Ajak bongol saja itu. Swear sama gledek. Isi-isi. Apa kata, Kak? I love you. I love you too. Kemana? Kadén kamu orang apa? I love you gitu ya, Kak. Kisi-kisi. Apa tuh? I love you, Kak, gitu. Lu jenik, oh. Yang bajang kelanten, Mas. Ngidang lu. Ngidang. Ada. Lah. Yang ada jenik. Wih. Jenik gaya itu, bro. Sebelum pelajin, eh. Enggak. Asep tuh lah gua. Ijo. Iya, ayo, Sep. Sep. Ayo, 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 Mas, tarik. Sedulurku kabeh. Oh, nak Jawa nih, Pak, nak Jawa nih, Pak. Nak Jawa. Ning buri sapa iku? Aku garo. Oh. Kang Ado gawe tukang sulinge. Bae. Masih bisa polone. Waduh, Re, Re. Tapi kula tuh suka wirya paripurna. Ah, demen sih. Wah. Wuh, polo. Enak Bali tuh. Makarya kene tuh enak. Adi ya? Weh, tinggal modale mekambet, mudeng, teko, nggo ngamah kopi. Nah, setut kan dengan nganar kopi, sing di kasar di Bali, sing di kasar. Kula kan sing lancar beto Bali. Yen mabeto mabasa Bali. Oh. Weh, weh. Sing dadi nak gitu ngajak nak lingsir. Oh iya. Yen kalungan marung baso. Ah, baso tuh bahasa kene ancruk. Oh, bahasa. Bahasa. Lekas mau ya itu. Sing ada di lucu ya, deh. Lekas. Ning topeng apa? Marung meneh suba benyalate. Kalau kula kene manut peto bebenyal. Iki gara-gara Mecici kena dua pas tuh, kena. Sing dadi kasar-kasar jangan. Sing dadi. Oh, Subali. Asugriwa. Sugro. Asugra, Sugro. Wow. Waduh, Re, Re, nek ning Bali iki wis aku demene nak ramah-ramah. Oh. Tapi ugasne yang mang undangan mengento sing ngamah apa? Ngerteken mati. Kok gara-gara yang tajen makan. Oh, sing konangan. Ah, inggih weh, Ratu Agung Asep. Wah, Ratu Agung Asep. Kok jenengan cara selimpit kan? Kanggo iya ngomong gitu masih. Kak. Kenapa kok kenal? Terus limpit. Apa gedhek adane? Oh, Agung Asep durus niki ngajeng-ngajeng inggih. Lah niki Agung Asep nasine. Oh, nasi. Niki piringe nggih, niki, niki sambele, niki sambele, niki jangan, niki jangan, niki jangan. Kok konyan jangan? Apa amah iya? Waduh, Re, terpaksa ngamah uyah. Sir. Oke. Jangan, sing dadi. Jangan artiné sayur jukut. Sayur jukut. Oh, tahu bo yang sing nawang, tidak yang jani kan bo pengalaman. Oh. Oh, niki jangan awadin kresek poloné. Eh, panaké cuma pengalaman. Waduh, tapi ini mempelai berdua, cara apa ada Dika Gagak. Tapi Dika Gagak orang artis, ah. Artis. Yang di Jakarta kan artis gagak, ya, Dika Gagak. Ngaget mangku renang poloné. Waduh, Kak, kaya sing mampu mulih nyén abo. Aduh, ternyata panggonané melok poloné. Kowe tekan jumah wis siap. Padahal lupa wis siap. Sing pokoké kéngkén carané ngaé nak pang gedék. Oh. Jumah kadang wis siap sing kéngkén. Oh, nyauco. Wes, syukur, syukur. Eh, gara-gara kambing ini, ini baju putih nih. Yang sing liya ngelah gaé, yang sing main. Waduh, bapaké di jo bapaké. Oh, bapaké yang hujanan kuling-kuling cang. Wah, sing terus hujan. Beli pajak. Ada nak nerang. Hujan mah gaé nerang. Waduh, tapi kowe suka wirya paripurna. Ah. Kanca-kancane, artis-artise, pokoknya suba teka, pokoknya suba ngegending. Ah. Wis suarane mebu-mebu sekali. Saja. Artis pilihan, ya. Artis pilihan, tapi yang ngomong-ngomong ada nak nganten tuh, ah, cang lah pisaga nganten gitu masih. Gimana? Tapi nak lengeh-lengehan. Nak lengeh-lengehan. Makelo ya sing ngelakurnan. Ah. Nak kene ondo-ondoan to lho. Ah. Oh, ya, nganten, ya. Itu lagi nganten. Nah. Mbok keto jodoh ino, ane lo masih patuh keto. Agak lengeh-lengehan. Cek, cek ngomong lah. Matane dijok kaden. Tuh, kebiasaan lama. Kak, mesti hati-hati. Kacang suwun boleh. Asal. Kacang moto matane kene. Jelema sakit gedé. Tadi gitu, masyarakat tua tadi. Sama cang ningal, cang ningal. Apa sing dadi pasang gedhe kan bebas. Eh, cang ningal, cang ningal. Moto mesti moto. Cang berpikir menyak anak nanti. Saya kok kayak gowok gini sih. Kok begitu, begitu, begitu.